Mataram. Vande Mataram. Tipra Motha yakarwi BJP phainairokno hajar hajar lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairokno hajar hajar lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairokno hajar hajar lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! 43 Korbukni 22 ebong 23. Duita booth bo Salka ponchayat. Oro ponchayat o tini noi poribar, 26 voter. Bharatiya Janata Party o samil hoikha, bibhinno dol bolte Tipra Mothani no bisi district sodosyo tongo chini Bhagya Babu. Bini netrite tini noi poribar, 26 voter tini join khai phaikha. Hwnkhe aboni tei pore tei jaga kunu jaga join program rok da tong? Join to continuous processing choloi tongo. Tini salsa bwsa ang 43 ni 5 number booth o aro bo aat poribar 19 voter nai phaio. Ebong abono paise oro phaio. Keno karon wngkha hwnkhe Tripura rajyo ebong Bharat ebong Tripura joutho double engine sorkar, kendro je Bharatiya Janata Party ni chini manoniyo Pradhan Mantri Narendra Modi ji je netrite Tripura rajyoni je mangwnang Professor Doctor Manik Saha manoniyo Mukhyamantri, bo chini jonojatino naikolmani kahamni karon baino elakani unnayonni bagwi nugwi, elakani unnotino nugwino bibhinno dolni borokrok buchiwi bul lama tongmano tini dol swbai Tipra Motha hok, CPM hok, jekuno dol chini Bharatiya Janata Party o samil wngphaio ebong borok je asas rio bwskango teibo tongo. Oro o tai bwswk poribar phaino tabuk kuno nirdisto kwrwi ebong continuous babe, regular babe no chini joining program cholenai up to Lok Sabha nirbachon obdi porjonto chwng mato nokorkha ebong purbo asonno bipul babe Bharatiya Janata Party no upohar rinani bagwi, bipul babe vote o joy khai upohar rinani bagwi chwng swmai tangjak. Aboni bagwi tini phainai rokno 43 Korbuk mondolni pokho theke paiphlaiya hambai ma pharwi chwng khabai khubai borokno namsalo. Dhonnobad, jotono khulumo tini phai kwtal songno bo. Hambai. Phaimani hwnla noi poribar ba 26 voter. Ang Tipra Mothani keha district ni member tongmani. Tini ang tini Bharatiya Janata Party o ang support khlai, ang tini join khlaiha. Mane ang hamjagwi kha phurwi tini khlaiha. Halai nwng je iro phaimani, aro swkango nwng aro borok to phaimanai je? Kwbangma phainai. Ani pisone kwbangma borok tongo, kintu borok somoi manya wngwi tongo, phaimaya. Nini sinimung? Ani sinimung ha Baigo Tripura, Tipra Mothani district member. Kaisa tini Tipra Mothani tini ang joining khaikha. Ang kebono chaya bo saiya. Ani ang hamjagwi ang kha phurwi tini ang BJP o ang tini joining hwnwi phaikha. Hingkhe ang masa borokno bo ang chaya saibo hamjak naisaibo ang phaiya borokno. Ani kha phurwi se ang phaiyo. Abswkno ang sai ani kokno oro tong thakha. Aswk hambai. Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Party o je samil wngphainai rokno 43 Korbuk mondolni torof theke phai kwtalrokno hambai janogwi sanja kwchangni jora dui ekta kok sai khanai.